Halo sahabat-sahabatku sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita melangsir pakai perahu. Airnya sudah besar. Kami jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Berada di blok C, blok terakhir, dan hari ini hari terakhir kita manen. Kenapa kita memakai perahu? Karena nggak bisa pakai sepeda motor, terlalu dalam basah tanahnya. Hanya pakai perahu karena air besar. Ini dia panen kita. Ini dia boilernya. Sawitnya. Mari Bu, bisa lebih ini. Ngomong ya Bang. Maka hati bukan sifatnya lelah. Situ aja Pak. Iya. Kain.
Kita tambah lagi, Pak. Tambah lagi lah kan? Sudah agak lumayan. Sudah sampai di tempatnya. Banyak bang. Mana kita jemputnya? Sekali lagi. Bawanya? Mana menurut Wak? Atau seberapa adanya? Biar enggak pala banyak kali nanti. Pulang orang itu pulang kita. Hah? Kita tinggalkan situ perahunya nanti kan? Ini ya sawitnya, kawan. Ini yang ditutup abu boiler. Tetap rutin kita buat abunya supaya daunnya bagus, hasilnya maksimal. Kita lagi berangkat.